El tema de hoy es la auscultación de los focos cardíacos. Explicaremos de una forma fácil de entender la aplicación de la auscultación en el examen físico de tórax. Esto nos va a servir para evaluar los ruidos cardíacos en los distintos focos cardíacos. Se los puede describir como el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco tricúspide y el foco mitral. Para la auscultación vamos a hacer uso del estetoscopio, donde se aplica la parte del diafragma sobre el precordio del paciente, aplicando una presión firme sobre los distintos focos auscultatorios. Esto con el fin de analizar algunos aspectos del tono, timbre, la sonoridad, ritmo o la presencia de soplos o ruidos cardíacos sobreagregados. Los focos auscultatorios, empezando con el aórtico, este se encuentra en el segundo espacio intercostal en la línea parasternal derecha, y el foco pulmonar igualmente está en el segundo espacio intercostal de la línea parasternal izquierda. Ambos focos se van a apreciar como el segundo ruido, que indican el cierre y apertura de las válvulas semilunares. Ahora, los focos de punta, como el foco tricúspide, este se encuentra a nivel del apéndice sifoides en el cuarto espacio intercostal en la línea parasternal izquierda, y el foco mitral, que está en el quinto espacio intercostal izquierdo a nivel de la línea media clavicular, donde se van a apreciar como el primer ruido, que indican el inicio de la sístole ventricular y el cierre de las válvulas. El objetivo de la auscultación de los focos cardíacos es recabar datos clínicos que nos ayuden a evidenciar la existencia de patología cardíaca o no. Unifrance, innovación en educación.